cov tij laug cov phaj ej nyob rau tim Meskas lawv ho tuaj nrog peb koom lub paj tsiab peb caug xyoo no thiab. Yog li kuv thov caw tij laug Yeem Thaj thiab tij laug Keem Lis thiab tus yuav los nrog peb giao lưu tham pem lom zem xyoo tshiab na. Thov caw. Xin chào, chúc mừng năm mới. Tsis paub xyov mej mloog puas tau kuv hais lus Nyab Laj. Tso iav dub tsam ib pliag nej tsis paub tias yog Yeej Suab los yog Yeem Thaj no hle tso iav nej thiaj paub yom. Nej leej twg puas tau saib kuv cov movie thiab? Saib lawm no yog li ntawd, leej twg puas tau pom zaj Kuab Muaj Tsua? Tsa tes na. Tawm ntau xyoo kawg ua luaj cas nyuam qhuav muaj li tsib rau leej saib xwb. Ho nej ho puas tau saib zaj uas kuv tib cuam phaib no thiab? Ua tus li zaj cov nas tawm ntev kawg tab sis mas nej tsis tshua saib thiab ntshe ua ko ces kuv tsis ua lauj. Rov qab tsa tes ib zaug ntxiv seb leej twg saib Kuab Muaj Tsua lawm. Ok, li ko mas kuv thiaj rau siab rov qab mus ua movie dua na. Tam sim no kab mob tsis muaj kab mob lawm ces yuav rov qab tau mus thaij movie rau nej saib na. Tiag tiag hnub no mas kuv twb xav thaij movie nej saib, kuv twb xav tib yam no los saib nej thiab. Tab sis mas muaj ntsis los nag thiab, yam no los tsam nplua npleem ko taw ntog hauv lam suav suav kaus hniav hauv thiab yom. Ces tsam ib pliag tsis laib tsis muaj kaus hniav ab kwj ab kwj no thiab. Yog li ntawd ces zoo siab ntau na, zoo siab ntau uas kuv tau tuaj pom nej peb ib zej tsoom Hmoob sawv daws nyob rau sab Nyab Laj teb no, kuv zoo siab kawg thiab uas ua tsaug ntau rau ob tug sponsor los yog cov tag nrho cov uas kwv tij sawv daws uas lawv tau caw kuv thiab uas tij laug Keem wb tuaj koom nej sawv daws nyob rau hnub no na, nyob rau tsiab peb caug no. Wb tseem yuav nrog nej nyob hnub no ib hnub seb hmo no puas muaj thiab, ces tej zaum tag kis thiab no wb mam li mus na. Ces no zoo siab tshaj plaws tau ntsib nej sawv daws, kuj tsis paub hais tias seb yuav tso nkauj li cas thiaj hu tau nkauj rau nej mloog thiab na, tab sis sab nram ko ne yuav ntsia xov tooj los yuav ntaus nkauj hauv YouTube xwb los yuav cas? Rau qhov tias tsis paub hais tias seb yuav ntsia li cas thiaj hu tau nkauj na yom, ces ua Yog li ntawd no ces kuv yuav kom nim no tij laug Keem Lis los nrog nej tham no thaum kuv coj kuv lub xov tooj pais ntsia nrad na, es mam li hu nkauj rau peb mloog thiab. Tom qab hu nkauj tag, nim no kuv mam los ntsib nej. Yog hais tias nej coob coob yog kuv yuav nkig los thoob plaws nej tuav nej tes tag nrho mas tej zaum yuav nyuaj nyuaj na, tab sis lub sij hawm kuv hu nkauj na, yog nej ho xav los tuav kuv tes no los tuav tau na, tab sis txhob lam ib nyuag sib zog rub tsam kuv lam nplaig yaim av hauv. Tuav no ces tuav tes xwb txhob tib rub os. Thaum ub kuv mus Thaib teb, kuv tuav tes na, muaj ib tug hluas nkauj los tib rub kuv pais tib hnia no has kuv nplaig yuav luag yaim av hauv na. Ces tuav tes dhau mus no xwb na. Ces tij laug Keem Lis, koj ho los uas qhia me ntsis koj tus kheej rau lawv thiab es kuv pais muab kuv lub xov tooj ntsia hauv tso thiaj hu tau nkauj rau sawv daws mloog na. Ces koj uas caw tij laug Keem Lis los hais lus rau lawv, kuv mus kho xov tooj hauv. Hello, nyob zoo os. Ua tsis hnov yas nej puas nyob zoo thiab? Nyob zoo zoo yuav tsum hais nyob zoo lawm. Nyob zoo os. Nyob zoo xyoo tshiab. Ub, ntxim hlub luaj li os, thiab zoo nraug tag npaum li. Tso dag sis mas nyob zoo na mog, nyob zoo xyoo tshiab ib zaug ntxiv rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij los yog tag nrho peb tsoom Hmoob tag nrho nyob rau lub teb chaws ntawm no na. Kuv tej zaum tsis qhia los nej yeej paub tias yog leej twg lawm yom. Ces uas ntawm no nyob rau nej sab Nyab Laj teb no peb twb los los thiab sis mas los tsis tau txog nej lub zos ntawm no thiab na. Ces zaum no yog thawj zaug los rau ntawm no, zoo li ib ntsis tsaus ntuj tau kuv hle iav tso na. Muab cia no nej nrog kuv nco tsam kuv tsis nco qab lawm. Zoo siab na yom, ces zaum no yog thawj zaug uas kuv los rau ntawm no los yog kwv yees thawj los rau ntawm no na. Kuj cia siab tias tuaj txog rau teb chaws no yuav tuaj pom nej sawv daws nyob rau cab teb rooj ntuj tim no na. Ces los txog kuj pom nej sawv daws thiab zoo siab tshaj plaws tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau na mas. Xyoo no los yog tias twb yog xyoo tshiab lawm yom, twb ntxeev rau xyoo tshiab na, cia siab hais tias tag nrho peb tsoom Hmoob sawv daws nyob rau sab teb chaws tom no yuav tau txais txoj kev tshiab tshiab, txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab no mus na mog. Es cia siab hais tias peb sawv daws peb yuav sib ntsib tsis yog xyoo zaum no xwb, ces tshuav lwm zaus thiab. Es ntshe nej hais tsis txog, nej xam tsis txog wb xwb na. Yog nej hu txog nej ho xav pom los yog tias xav kom wb los koom nej xyoo twg lub sij hawm twg no los nej kuj hais thiab, qhov wb los tau wb yuav qee lub caij lub nyoog los saib nej los yog los ua kev lom zem pub rau nej sawv daws tau saib thiab no mas. Tab sis uas wb los no no ces tiag tiag mas lub sij hawm ceev ceev thiab npaj tsis tau dab tsi ntau yam los mus rau nej thiab ne yom. Yog tias lawv ho hais ib nyuag ntxov zog es npaj tau ces peb xav tuaj ua yeeb yam me ntsis saum no rau nej tau saib thiab hais tias peb ua movie ne ua nyuaj npaum li cas, ho qhov peb los ua saum no ne ho zoo li cas thiab no yom. Tab sis mas lub caij nyoog nws ti dhau na ces peb npaj tsis tau na. Es tej zaum nej kuj ib co nej kuj tuaj deb deb tuaj, nej kuj cia siab hais tias tuaj txog tej zaum ntshe yuav ua li puas tas kuv yeem tab hais yuav los ya rau nej, tab sis mas wb ya ces kawg wb suav kaum hniav rau nej saib xwb. Ces wb tsuas los coj wb ob tug kheej coj rau nej saib tias ob niag tsawv tom ntawd nyob hauv nas zoo ntawd zoo haib kawg thiab, tsis pom ob niag tiag tiag zoo li no xwb a no xwb yog. Ces peb los wb los zoo yam nej, nej zoo yam peb xwb no, peb ces zoo yam nkaus xwb, tsuas yog tias peb txoj hauj lwm peb nyiam mus li no nej nyiam li tod, es peb ua rau tej qho tias nej ho tsis nyiam ua no xwb no yom. Yog tias leej twg ho nyiam no los txhob ua siab deb. Tom ntej no ho tiv tauj los yog tias contact los yog tias kuv tsis paub tias sab tom nej hais cas tab sis mas nej caum wb Facebook na, nej caum Facebook thiab muaj tsis noog wb. Tom ntej wb tsis yuav los thaij movie thiab li puas tas kuv hais rau cov tswv cuab rau hauv no hais tias yog lawv qhib txoj kev dav zog no ces peb yuav los thaij movie rau sab tom no na, rau kuv los pom nej teb chaws tom no toj roob hauv pes tej liaj tej teb no nws zoo ua movie heev. Ces yog tias nej tub nyiam no los ho txhob siab deb no mas tiv tauj peb rau peb rau kuv. Es tom ntej no kuv los sab tom no los kuv xav coj nej tuaj nrog kuv ua movie thiab es kom peb tau ib qho coj los khaws cia rau yav pem suab no. Zoo siab no. Kwv Yeem Thaj, koj yuav tso los kuv los koj yuav los lawm? Zoo li nyob tim Meskas kuj no kawg tab sis mas tsis tshua tshee los txog tim no zoo li muaj ntsis pos huab tab sis mas tshee thiab no. Zoo siab no mas, zoo siab zoo ntxiv. Koj twb pom xeeb tuaj txog Nyab Laj tias hais ib lo lus Nyab Laj rau lawv mas. Kuv hais nej txhob ntuav. Tab sis kuv hais xyov puas yog tab sis mas kuv tsuas paub txog ib lo tias puas yog? Tiag tiag mas nws hais li no, nws hais tias ab nyuj ib maiv maiv no. Ua cas no? Nws hais tias ab nyuj ib maiv maiv. Nej paub txhais li cas no? Kuv tsuas paub tib lo tias maiv maiv xwb mas. Ho los txog tus no kuv pom maiv coob dhau ces kuv tsuas nkag siab maiv xwb. Tab sis thaum ub wb mus tom Điện Biên Phủ na, wb mus es lawv hais wb yuav mus kom lawv ua fawm wb noj na, koj puas nco qab? Kuv hais rau, kuv mus txog ntawm, ntawd yog tus tswv yog Nyab Laj na, kuv mus txog ntua kuv tias ab kwj, ab kwj no xwb lauj. Koj puas nco qab lawm? Kuv tseem nco kawg, nws tias ab kwj no ces wb tsuas tias fawm, no ces nws tias pes tsawg ces wb tias No ces ib leeg tau ob tais. Wb ob leeg xwb tab sis wb tias ob ne ib tais li ces ib tais kuv xwb, tab sis uas lawv tias ob ces kuv ob, yog ob ces tsis yog ntau. Thaum Nyab Laj noog wb tias xyov nws hais nws dab tsi li ces yawg los ob ho kuv los ob no ces ua cas wb mus zaum ntawd no has los plaub tais. Ces kuv tias ab kwb ab kwb no, yuav noj mov los kuv tias ab kwb no, wb noj tas kua txob ntsim ntsim los kuv tias ab kwb ab kwb no thiab ces xyov lawv nqa dej los nqa dab tsi los li, koj puas nco qab lawm? Hnub ntawd wb raws plab ib hnub nkaus. Rau qhov hais tias wb pom ib co txiv maj muab, lawv muab ntsw, lawv tsis muaj kua txob no ces wb noj maj muab ces tij Keem tseem tias koj hais kom lawv nqa kua txob los wb ntsw seb no ces tsis pom qab ua cas ces kuv cia lawv kuj nqa lawm ib co los wb ntsw thiab yog. Kav liam, tsam ntawd luag dhau ces lawv tim nej ne, nej tsis tuaj tos wb ne. Ua cas nej tso nrauj tsis laib hauv no los? Yog nej tso, nej puas muaj YouTube nyob hauv ko? Ok, ces li ntawd na mas, li ntawd tso tso dag thiab nej txhob xav li cas thiab, wb ob niag no ces nyiam ua li Thaib nyiam tas lauv na, fav nim ntau xwb na. Es yog leej twg nrog wb ces yog muaj txoj kev lom zem txoj kev kaj siab ntau na. Nej ho koom nrog kwv Yeem Thaj thiab yog ho los hu nkauj rau nej mloog tas ib ntsis, yog tias nej xav mloog los kuv mam los hu thiab na. Thov lub suab muab tes nrov rau kwv Yeem Thaj na mas. Cas koj cia li pais tshuav kuv ib leeg xwb ntshai thiab lauj. Pais Meskas koj nyob lawm. Ua li ntawd, a new in. Ok, ces neb tso seb tau li cas na. Hnub no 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 thiab mas nej pom kuv lub suab tshee tshee ib yam li nas tsuag poob dej na, txhob xav li cas os. Ces nej tso nkauj no ces mam tso ib nyuag nrov me ntsis thiab tso kuv lub suab ib nyuag nrov me ntsis na. Nej puas hnov? Ok, hu na. Tso ib nyuag nrov zog soj zoo li kuv hnov tsis tshua zoo thiab lauj. Xav kom lub caij tig tau rov qab, ntshe yuav muab nws tig rov qab mus rau lub caij uas koj thiab kuv tseem sib sib hlub li yav thaum ub. Txawm yog hnub npawg dhau mus lawm tiag, ntshe yuav tsis muaj hnub yuav sib cuag, tsis them li twg koj txhais tes kiag, kuv yuav tsis cia koj ncaim kuv mus. Vim yog lub caij tsuas muab dhau mus, tig tsis tau rov wb thiaj sib ncaim, ib leeg thiaj mus nyob rau ib sab ntuj. Kuv lub kua muag thiaj li poob. Vim yog hnub ntawd dhau mus lawm tiag, teb no thawj thawj zaug kuv ntsib ib tug hluas nkauj na, nws qhia rau kuv hais lo lus tias Are you in my mind no na, ces kuv thiaj paub hais xwb os. Ces nws tsis kam txhais rau kuv thiab, nws tias koj mus Mes Kas koj mam mus twv seb Are you in txhais li cas xwb. Nej coob npaum ko nyuam qhuav muaj ob tug los tuav kuv tes xwb. Tsis muaj neeg los tuav tes li ntshe lwm zaus tsis tuaj pob. Txhob txaj txaj muag na. Happy New Year! Nyob zoo xyoo tshiab. Rov qab hais lus Nyab Laj ib chim ntxiv os. Tsis nco qab. Ua tsaug ntau tus tij laug, ua tsaug ntau na. Seb nej muaj peb leeg los tau kuv tes lawm, tab sis puas tas kuv twb hais lawm tab sis kuv tsis nco qab, kuv pais kawm lus Nyab Laj ib pliag tso mam rov qab los hais rau nej mloog na. I'm new in. Tham tau kawg. Zoo siab tshaj plaws li os, xyoo no nej tseem muab nej lub sij hawm tuaj no peb koom peb lub paj tsiaj peb caug nyob rau ntawm Vaj Haum xyoo no thiab. Yog li mas peb thov ua tsaug thiab zoo siab tshaj plaws li. Kuv xav noog hais tias nej tuaj ntawm peb teb chaws no nej puas xav nyob thiab os? Peb mas twb tsis xav rov qab mus tsev li os. Pom nej coob coob ko thiab, lub teb chaws no yog peb ib lub teb chaws ntxim hlub ntxim tshua tshaj plaws tuaj pom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Nyab Laj nyob rau sab no. Nej muaj lub siab dawb siab zoo, nej hlub peb thiab nej txais tos peb zoo kawg. Tuaj txog tsis xav rov qab mus tsev, tsis xav rov qab mus Meskas teb li na. Yog li ntawd nej yuav tuaj nyob tim no li puas tsawg hnub tej ne yom? Siab xav mas xav nyob mus tas li na na. Tab sis cia seb nrog nej nyob ib hnub no seb nej pom dhuav tso, yog tias nej dhuav dhuav ces ib chim tsaus ntuj xwb kuj mus lawm thiab los kuj muaj. Peb mas peb yeej xav kom nej tuaj nrog peb nyob tim no tas li xwb os, vim tias peb yeej pom nej puag thaum peb tseem txij no na yom, peb yeej pom nej cov movie, peb yeej nyiam puag thaum ntawd los yeej raws hauv peb lub siab lub hais tias lub npe Yeem Thaj puag thaum peb tseem txij no tas no lawm. Thaum movie ces paub tias koj Yeem Thaj tiam sis tsis paub tias koj lub npe tiag tiag li cas yom, thov qhia peb sawv daws yom. Kuv no mas xyov tiag, twb tsis tau laus thiab tab sis cov laus siv tis npe laus rau thiab. Ces kuv lub npe tiag tiag na, ces hu ua Ab Yeem no. Tab sis kuv hais tias, o, niam thiab txiv, txhob hu Ab no muab hloov no ces lawv tias, yog li ces hu ua Yeem Thaj no ces kuv tias, nkwj, ces zoo zog. Tab sis thaum laus na, xyov cas nyuam qhuav yuav kiag poj niam xwb tiag, lawv tseem siv tias tis npe laus rau no ces muab hu ua Yeej Suab no ces Yeej Suab yog npe laus, Yeem Thaj yog npe hluas na. Yog li ntawd koj yuav xeem dab tsi na yom? Koj niam, koj sim los qhia thiab kuv tsis nco qab xyov kuv yog xeem dab tsi os. Nws hais tias yog Hmoob Hawj no. Hmoob Hawj ntawm no. Ntawm no nej puas muaj leej twg yog Hmoob Hawj thiab os kwv tij? Tsis ua cas, kuv niam twb yog Hmoob Hawj thiab es li ib yam yog dab laug xwb. Peb cov Hmoob ces yog tib xeem xwb os, lam ua lub Hawj thiab Yaj thiab Lis kom peb tau ua tshoob ua kos xwb, nej hais puas yog? Peb tib xeem Hmoob xwb, txawm tias muaj Hmoob Yaj, Hmoob Hawj, Hmoob Lis, Hmoob Xyooj los peb yog tib xeem Hmoob, tib haiv Hmoob xwb, peb sib sib hlub ces lub xeem kom peb tau ua tshoob ua kos rau tej tub tej ntxhais xwb es tsis xav li cas na. Li ces thov zoo siab thiab ua tsaug nej yom, nej tuaj koom rau peb pab peb teb chaws. Tseeb no mas tsis tshua coob npaum no tiam sis xyoo no hnov hais tias tij laug nej yuav tuaj nrog peb koom pab tsev peb caug no mas lawv tuaj sawv ntxov tshaj, thaum 6 sij lawv twb tuaj sawv no tas li tuaj tos nej xwb tiam sis muaj ntau hauj lwm thiab nej los tsis tshua ntxov yom, nej los lig zog lawm tiam sis peb zoo siab tshaj plaws li os. Zoo siab ntau na, lawv sawv thaum 6 sij tab sis kuv tseem xav pom nej, kuv twb sawv thaum 4 sij os. Sawv thaum 4 sij kuv pheej tos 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 tias ua cas tsis txawj mus li ne no, kuv twb tos tos thaum 4 sij tab sis mas kuv tseem ib nyuag ntxov zog nej vim rau qhov kuv xav pom nej dua qhov nej xav pom kuv thiab na. Peb ua lom zem ces tseem ua yav tsaus ntuj no thiab tag kis ib hnub thiab tag kis peb yuav thi niam nkauj ntsuab, yog nej txhob rawm maj mus, nyob nrog peb ua kev lom zem na. Ua yog nej tsis laij mas siab xav mas yeej tsis xav mus li na. Yog li ua tsaug yom, yog tias nej tuaj no nej nqa, nej puas nqa ib zaj movie luv luv tej tuaj rau peb saib na? Movie mas kuv xav tias nej twb pom ntau ntau thiab movie, kuv muaj movie ntau ntau, ib pliag yog kwv Neeb Hawj tuaj na, Neeb nqa tag nrho kuv cov movie hauv no tuaj ces kuv muab pub rau nej na, kwv Neeb Hawj nyob nrad na, kuv nqa movie ntau ntau tab sis nyob nram kwv Neeb tsev na ces tuaj txog ces kuv mam muab rau sawv daws saib xwb. Ua li, tsam no thov caw nej saib nej puas hu nkauj yom, puas hu nkauj thov nej hu ob peb zaj nkauj pub rau peb sawv daws tau saib ne. Kuv cia ua tij laug Keem Lis los hu ib zaj ntxiv rau nej mloog thiab tij laug Keem Lis los hais lus Nyab Laj rau nej mloog tso. Yawg twb keej tsis npaum kuv thiab cia saib yawg hais tau li cas lus Nyab Laj no. Tij laug, yog li koj hais ob peb lo lus Nyab Laj rau peb sawv daws thiab saib. In ơi, ăn, ăn cơm. Koj yog lus Mes Kas xwb. Ăn you in, ăn you in mãi mãi. Ăn you in mãi mãi. Đấy. Puas yog, hais puas thwj thiab? Koj txhais lo lus Hmoob hais tias yog cas no? Ub, thaum ub ib tug niag hluas nkauj Hmoob Nyab Laj qhia kuv xwb ces kuv lam hais xwb kuv yeej tsis paub yog txhais li cas, tsuas tsis yog lus phem xwb os. Koj sim txhais rau kuv mloog saib yog ăn you in mãi mãi no txhais li cas ne? Hos koj mas yam tias txhais yog yog ces tias kuv hlub koj yam hlub mus ntev ntev, ces hlub kom kawg. Os, kuv xav tias Maiv Maiv no ces tus hluas nkauj lub npe hu Maiv no. Tsis yog, koj Maiv Maiv ces mus kawg nkaus kom plaub hau dawb paug. Maiv Maiv no ces txhais tau tias mus ib txhis no yom. Ces nws ntsib kuv nram ua, nram Nois Npais na, nws cia li hais tias tij laug Yees Thaj no, kuv tias dab tsi, are you in Maiv Maiv no ces nws cia li khiav xwb. Yog li ces kuv qhia ob los rau koj thiab yom. Koj qhia rau kuv, koj ho xav kom kuv qhia ib lo lus Meskas rau koj kuv mam qhia. Li yom. Ces hais tias xin chào no ces koj paub koj? Xin chào no raws li kuv nco qab mas hais tias nyob zoo, puas yog? Kuv laib ib lo ntxiv lawm. Qhia ib lo ntxiv. Yog tias koj xav kawm lo twg koj hais lus Hmoob kuv mam qhia. Koj hais tias, kuv xav koj qhia kuv tias kuv lub npe hu ua Yees Thaj no tab sis mas kuv qhia tso, puas yog kuv lub npe hu Yees Thaj no puas yog tias Tiaj Tauj Yees Thaj puas yog ntawd? Tiaj Tuaj, los Tiaj Tuaj los yog Tiaj Tauj li ib lub hav tauj, Tiaj Tauj los Tiaj Tuaj. Tên của tôi là Yees Thaj. Ub, twb tsis yog sav, cas yuav txaj muag ua luaj ntuj. Tên tôi no ces yog thiab tiam sis nws luv luv rho xwb. Kuv xav tias Tiaj Tauj Yees Thaj. Tên tôi. Tiaj Tuaj. Là Yees Thaj. Tiaj Tuaj là Yees Thaj. Ces yog tias kuv xav noj mov no ces tias Yees Thaj ăn cơm. Ăn, pom kaw qhov ncauj. Ces ăn cơm. Ăn cơm. Ăn cơm. Tôi muốn ăn cơm. Tôi muốn ăn cơm. Yog lawm yog. Yog li koj qhia ob peb lus Meskas rau peb tsoom niam txiv na. Kuv qhia raws li los puas tas tias a nyoo i maiv maiv no ces kuv hais lus Meskas na. A nyoo i maiv maiv no ces hais lus Meskas tias I love you forever. I love you forever. Maiv maiv no ces forever ho. A nyoo em no ces hais tias I love you. Lwm hnub yog tias wb tau sib ntsib no ces kuv yuav hais tias koj puas nco qab lo lus thaum ub Yees Thaj qhia koj no ces koj tsum nco qab na. Ho kuv mam nco hais tias a nyoo i maiv maiv no ces txhais tau tias tus hluas nkauj ntawd nws pom kuv nram Nois Npais ces nws hais tias Yees Thaj kuv hlub koj ib leeg mus ib sim. Yog li ntawd yog, li ntawd na ces zoo siab ntau tus muam no nws tseem qhia tau ob lo lus Nyab Laj rau kuv thiab es kuv cia ua tij laug Keem los nrog nej tham lus thiab hu nkauj me ntsis tso wb mam rov qab sib ntsib dua ib pliag na. Es tuaj kom coob me ntsis os. Txuas ntxiv no ces thov caw tij laug Keem Lis los hu ib zaj nkauj rau peb sawv daws tau saib na. Keem Lis txiv qaub, koj nyob rau qhov twg os? Los na. Neb ua ntev dhau kuv twb yuav tsaug zog.